Listo, empezamos. ¿Cómo será? La situación es la siguiente. Sí, acá en la cámara, por favor. Nada de esto es real. Nada de esto es real. Es una película de Netflix. Es una película de Netflix. Y ojalá porque se les cagaron Bueno. Pero bueno, vamos. Nada de esto es real. ¿Quién empieza? Es una película de Netflix. Empieza azul ahí. Suéltala, H, suéltala. Acaba esto. ¿Cómo es? Se lo damos en 3, 2, 1. Desde Netflix tengo que contar. Bueno, entonces hoy me voy a acostar a descansar, porque esto parece Black Mirror, la real. Vivo lo que quiero vivir dentro de la realidad virtual. Lo que vive dentro de la realidad, pero no tiene el nivel. Él parece La Casa de Papel. Esto no es real, es una simulación. Y al parecer todas las rimas se las trae de guión. Ay, ay, ay. Ey, ¿qué me dice este que inventa? Tienes que usar la temática y brindar una respuesta. Esto es una realidad, pero me gusta tanto el rap que si fuera en Netflix me hackeé la cuenta. Hackeaste la cuenta, pero eso está mal. Esto es la realidad como la realidad mental. Yo te improviso a la intemperie. Esto no es real, real es que te mato, asesino en serie. Un asesino en serie, ¿qué te pasa? Tú un asesino en serie, yo un asesino en masa. Porque vengo a matar 8 raperos en la plaza, pero no es real, entonces no entiendo lo que pasa. ¿Cómo que no, socio, si eres anormal? De verdad que tu ritmo tan solo es superficial. Yo soy Jeffrey Dahmer porque lo voy a matar y después tratar de convencerme que el mal olor no es real. Ay, el mal olor no es real, entonces te quitaré la nariz para que no puedas inhalar. Esto es de Netflix, no es la vida real. La N de Netflix o de Naucler no va a ganar. No va a ganar, socio, pero solo tiene las fallas. Que tú tan solo eres un rapero de pantalla. Me quita la nariz, Voldemort también está en Netflix. O sea que tengo magia para ganarte la batalla. Oye, para ganar... Tiempo. El tiempo, ¿cómo es el ruido ahí? ¿Cómo es el ruido del aplauso? El aplauso que es gratuito. Bueno, Listo. Segundo finalista. vamos Va a salir con nuestros jueces, Yoda, Melissa y Lumiere. A la cuenta de 3, 2, 1. Réplica. Darka Beatbox, por favor. Darka ¿Cómo Beatbox. lo recibimos? Que se nos olvidó. Un aplausito, un aplausito. Darka Beatbox. Eso es, bueno, no los escuché, pero vamos a volverla a llamar. Ahí está, ¿Cómo aquí está. recibimos a Dale, Darka dale. Beatbox? Epa. Bueno, ¿quién empieza? El que terminó. 4x4. 3 entradas. Dale, Darka, cuando quieras. Sulaim. Hey. Up. Tres, dos, uno. Yo, ¿qué es lo que pasa? Yo te gano y muevo toda la masa. Él dice que es muy bueno, pero pierde en la plaza. No puede ganarme esta perra patética. Soy un terremoto porque él claramente pierde en la réplica. Yo no pierdo en las réplicas, cabrón, se apunta de réplicas de más de un evento. Yo he salido campeón. Yo no estoy seguro ni pienso que yo soy bueno. Yo estoy seguro que lo soy. Me diferencia de vos. Me diferencia de vos, pero yo le gano al acto. Porque seguro que yo sí soy un dementor. No te creas el mejor. Si ganas las competencias a base de X, yo soy el distinto factor. El distinto factor, factor X, pero me meto en tu psiquis. Mientras que este no es tan ágil, yo romperé tu mente frágil. Obvio que eres de mentor, para todo de mentor. Hay el mentor de algún Max Steel. Alguien mentor de algún mástil, pero no es potente, irreverente. Seguramente mi estilo es elocuente. Dice que se mete en mi mente. Salúdame a mis demonios, a mis ángeles si los encuentras de frente. Obvio que los encuentro de frente y aún así me siguen tratando indiferente. Pero soy tan rapa que yo les muestro los dientes, porque les muestro que aquí hay personas que no solo somos gente. Tiempo, tiempo. ¿Cómo es el aplauso, Zula? Eso, un aplausito para sacar la batalla, aplausito. Bueno, ya conocemos a nuestro segundo finalista, no hay más réplicas, jueces. Toca decir quién pasa a la final contra Coloso para llevarse el premio del día. Así que el conteo de los jueces y del público a la cuenta de 3, 2, 1. Se la lleva Noucler. Ruido para Zulaim.
Oakley, quédese. Vamos de una, ¿no? Vamos de una.